Bu. Kenapa kayak senang sekali, Bu? Biasa. Iya tahu. Biasa apa sih, Bu? Waktunya, Mi. Hah? Waktu tak, Mi? Kok dong? Waktu apa, Mi, Bu, maksudnya? Waktu yang Mi Bapak pulang pasti. Bukan itu. Apa Pale? Pokoknya waktunya Mi untuk kalian semua bayar kos. Woi, keluar kau! Cepat kau! Woi, keluar kau! Ih, mati nih jalan orang ini. Woi, keluar kau! Keluar kau! Aduh, Zin! Klakson, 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 klakson. Sebuah kisah dari kami dilantunkan dengan hati, alur kisah penuh arti untuk mengusir sepi. Sebuah narasi cinta, perjalanan penuh asa. Walau kadang tak berlogika, semuanya dipertunjukkan untuk kita. Klakson, klakson, pip, pip. Klakson, klakson, pip, pip, pip. Klakson, klakson, pip, pip. Klakson, klakson. Klakson, klakson, pip, pip. Klakson, klakson, pip, pip, pip. Klakson, klakson. Ini, wih, dulu lah kita di Asik sama Jen. Ih, ada juta tadi baru-baru lari-lari masuk kamarnya berdua. Hah? Kenapa itu, Bu? Lari-lari. Tapi enggak kenapa sih? Enggak, lari cuman kayak buru-buru. Kenapa kah? Tadi itu kulihat seperti orang kerasukan itu Asik. Kenapa itu anak? Heran tong sih itu anak dua. Tingkahnya. Enggak kerasukan, Bu. Nah, santai aja tadi masuk. Oh, enggak, main-main jadi pasti itu. Dia tahu nih Kak Ase sama Kak Jen suka main-main. Itu anak-anak betul-betul. Nah, kerjain Mas Seli. Stres kasih itu anak dua. Jangan ke stres-stres, Bu. Nanti banyak kerutan-kerutan di muka. Weh, enggak pergi kau kerja kah? Ibu kau nak lupakan kalau hari ini begini kan Kak, shift malam Kak. Oh iya, Dik, gue lupa ya. Tanggal berapa ini, Dik? Tanggal Itu, biasa. Bayar uang kos. Dede ibu, jangan mikir panjang-panjang kalau sama saya kapan. Tenang mikir, tunggu paling nah, kontrikan kita pembayaran kok. Luar biasa memang ini anak kosku. Dia sangat mengerti keinginan saya untuk kosnya. Bu, ini pembayaranku. Ibu. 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 Ibu, luntur bedata, Ibu. Bagus ya bedak kok ini. Enggak deh, asal bedanya, Ji. Bukan Bu, bercanda aja. Cantik, Ji. Ih, cantiknya Ibu. Iya, kayak itu tadi Asik sama Jen. Lain-lain ke kuliah. Kenapa yang lain? Kenapa kita Nah, anak perasaan dua? tadi masih ada di dalam kamarnya, Bu. Berdua. Tadi ada jalan keluar ke sini, baru aneh-aneh kulihat gayanya. Masa? Iyo. Oh, enggak, Ji. Main-main, Ji. Bu, kan tadi tuh. Enggak tahu deh, pusing kali kita anak dua. Ada. Ini pada Bu, pembayaran kok. Makasih. Yes. Ada Jen, mesin uang make up. Dede, uang make up Iya misalnya. dong. Besok teman Kak pergi di mall nah.
Oke, berikan Kak juga lipstick satu, Bu. Anu nama kau deh, bulu matanya satu mau. Satu lagi, Bu. Iya satu. Seke. Apa lagi uang pak? Begini memang kalau pengusaha muda. Pengusaha muda ditinggal suami jauh-jauh. Walaupun tidak ada suami, yang penting kita bahagia. Harta warisan. Iya, Bu. Klakson, klakson. Woi, bagaimana Mi nih? Menagih Mi Bu Kos. Nggak tahu ini stres ke saya. Belum kelihatan kirimanku. Saya juga. Mana, Dek? Gimana bisa pinjam uang ini? Oh, ada ideku. Apa sih, Dek? Bersakit-sakit dahulu, berenang-renang kemudian. Artinya, Ayo kita berdoa. apa hubungannya? Kan tidak ada tuh hubungannya dengan itu tadi. Yang penting usaha dulu. Stres Dan kayak ini. pasrah kepada Tuhan Yang Maha Esa. Ya baru begini. Assalamualaikum. Aski semut. Iya. Panjangin Pace. Iya. Pak C. Asik Ji, Jeng Ji. Aceh Ji. Pace. Kenapa Ki Jeng? Klakson, klakson.